La lección de hoy es el indefinido. ¿Cómo conjugamos los verbos regulares? Hablar. Hablé. Hablaste. Habló. Hablamos. Hablasteis. Hablaron. Comer. Comí. Comiste. Comió. Comimos. Comisteis. Comieron. Vivir. Viví. Viviste. Vivió. Vivimos. Vivisteis. Vivieron. Verbos irregulares. En los verbos como el construir, la I de las terceras personas se convierte en I. Construir. Construí. Construiste. Construyó. Construimos. Construisteis. Construyeron. Otros verbos que cambian. Caer, creer, leer, oír, huir, destruir, sustituir, distribuir, disminuir. El verbo dar recibe las desinencias de los verbos ser, ir. El verbo decir tiene formas propias. Dar. Di. Diste. Dio. Dimos. Disteis. Dieron. Decir. Dije. Dijiste. Dijo. Dijimos. Dijisteis. Dijeron. Otras formas irregulares cambian la raíz los verbos siguientes. Estar. Andar. Tener. Poder. Poner. Haber. La segunda columna muestra cómo se convierte el tronco verbal. Ya en la tercera columna, ¿qué conjugación reciben estos verbos? Saber. Caber. Hacer. Querer. Venir. A ver un ejemplo. El verbo principal es saber. Supe. Supiste. Supo. Supimos. Supisteis. Supieron. Traer. Conducir. Conjugamos el verbo traer. El tronco verbal es el trajo. Y con las terminaciones. Traje. Trajiste. Trajo. Trajimos. Trajisteis. Trajeron. Este grupo de verbos en la primera y en la tercera persona tienen el acento en la raíz. En la primera persona la terminación es siempre e. En la tercera persona siempre o. En el grupo segundo en la tercera persona la i desaparece. Todos los verbos acabados en ducir como los siguientes verbos. Producir. Traducir. Reducir. Introducir. Reproducir. Se incluyen en el grupo segundo. ¿Tienen forma propia el verbo ser y el verbo ir? Los ambos conjugamos de la misma manera. Fui. Fuiste. Fue. Fuimos. Fuisteis. Fueron. Pero. Para describir las circunstancias de acciones momentáneas, utilizamos el imperfecto. Ayer te llamé para invitarte a una fiesta, pero no estabas en casa. Iba a la universidad cuando de repente llegó un joven y me quitó el bolso. Verbos que sufren un cambio vocálico de la raíz en el presente indicativo. Dormir. Sentir. Pedir. A ver cómo conjugamos estos verbos. Dormí. Dormiste. Durmió. Dormimos. Dormisteis. Durmieron. Sentí. Sentiste. Sintió. Sentimos. Sentisteis. Sintieron. Pedí. Pediste. Pidió. Pedimos. Pedisteis. Pidieron. Estos verbos en las terceras personas sufren un cambio vocálico. La letra se convierte en i. Y. La letra o se convierte en u. A este grupo pertenecen los verbos que en presente de indicativo cambian la vocal de la raíz en ie. Preferir, mentir, divertir, advertir. O en i. Hervir, seguir, conseguir, servir, vestirse, corregir, dormir, morir. Y así conjugamos ellos. El verbo seguir. Seguí. Seguiste. Siguió. Seguimos. Siguisteis. Siguieron. Y el verbo dormir. Dormí. Dormiste. Durmió. Dormimos. Dormisteis. Durmieron.
cuándo y cómo usamos el indefinido. Esta forma verbal expresa acciones realizadas en un periodo de tiempo que no tiene nada que ver con el presente y el hablante las considera como ya terminadas. Es la forma verbal de la narración. La acción sucede en una unidad de tiempo determinado. Con el indefinido utilizamos marcadores de tiempo como por ejemplo: ayer, anteayer, el otro día, en aquel momento, el lunes, el martes, la semana pasada, el mes pasado, el año pasado, el siglo pasado, en los años 70, en 1978, durante X tiempo, hasta que, X veces, anoche, antenoche, aquel año, aquella primavera, el día 5 de este mes, el día 5 del mes pasado, el día de mi boda, el día del examen. Hace más cantidad de tiempo más que, por ejemplo, hace 5 años que. Acciones puntuales, momentáneas. En aquel momento se me cayó una manzana encima de la cabeza. Acciones de cierta duración que terminan dentro del período del pasado. Colombia perteneció a España durante más de 2 siglos. Vivieron ahí 5 años. Vivió feliz hasta que se casó. Estudió hasta que lo llamaron por teléfono. Utilizamos el indefinido para señalar acciones sucesivas. Cuando acabó el trabajo se levantó. Cuando tomó el autobús vio a su amigo. Completa el diálogo con la forma adecuada de los siguientes verbos en indefinido.